Hello guai. Tuni in ah bang nan Lai Siangtho sim ding cih laibu sunga thulu kuana, a lian kuana en suk khawm kik ni. Laikhelte in ah hih a lian kuana sungah pen Thuciam Lui sunga om thukamte le tun thu um mite kizopzia cih thulu tawh laikhelhna hong nei uh hi. Thu masa in ah thukham i cih in bang hiam cih gen suk masa ni in ah, Thuciam Lui sungah pen thukham nam 600 val, 613 bang na om hi. Tuate pen Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna cihte ah kimu thei in ah, hih thukham tawh kisai in ah pen thu um mi a tamzaw in ah dotna haksapi pawlkhat kinei hi. Pawlkhatte in ah ei tu hun a thu um mite in ah zong tua thukhamte zuih a kul lai mah hiam? I zuih a kul takpi bang ahih leh gan tawh biakpiakna i piak nadingin biakbuk cihte koi ah zang thei ding hiam cih bangin ah, ahi zongin ah, tua khit teh i zuih kul nawn lo ahih leh Jesu in ah bang hangin Mate lian 5 neu 48 ah van le lei a bei mateng hih thukhamte a neu pen khat nangawn deihna tangtung lopi in mawk mai lo ding hi hong ci ahi hiam cih bangin ah, dotna tuamtuam i nuntakna sungah kinei thei hi. Tua hi in ah laikhelte in ah hih a lian kuana sungah tua dan dotna tampite pen i tel theih nadingin ah lampi guk tawh hilhcianna hong nei uh hi. Tua lampi gukte in ah bangteng hiam cih leh khatna ah Thuciam Lui thukhamte pen thukimna ahih kei leh kiciamna khat ahi hi na ci uh hi. Nidang lai in ah a thahat kumpi gam khat in ah a thanem ahih kei leh a khutnuai a om kumpi gam khat tawh thukimna lai khat na bawl thei zel uh hi. A thahat kumpi gam pen in ah a thanem gam pen cingin kem ding cih hi a, a thanem gam pen in zong tua a thahat kumpi gam tungah citaktakin beel ding cih kiciamna na nei uh hi. Tua kiciamna a kip nadingin ah tua sungah zuih dingin ngetna pawlkhat na koih uh hi. Tua mah bangin ah Pasian in ah Israel mite Egypt gam panin ah honkhia a Sinai mual tungah hih gam khat le gam khat kiciamna lai a bawl dan mah in ah Pasian in ah amah le mite kikalah kiciamna bawlin zuih ding thukham na pia hi. Tua thukimna ahih kei leh thuciamna a bawl theih nadingin ah, a kibawl theih nadingin ah tua sungah pen a kisam thu nam guk na om hi. Khatna ah parable a kici kimel theihna maw, khat le khat kimel theih bawlna hi in ah, Pasian in ah kei pen note Pasian a nungta tawntung pa ka hi ci in ah amah le amah na kimel theih bawl masa hi. Nihna ah prologue a kici tangthu tomcing genna hi in ah, Pasian in ah kei pen note saltanna Egypt gam panin hong honkhia pa ka hi hi ci in ah hun beisa a kizopnate uh na phawksak kik hi. A thumna ah stipulations a kici zuih ding ngetna thukhunte hi in ah Pasian in zong gamtat zia ding tawh kisai thu tampi na gen hi. A lina ah witness a kici mitmuh teci mi kisapna hi in ah Pasian ngiat ahih kei leh van le lei mah na zang uh hi, hih lai-ah. A ngana ah sanctions a kici hih theih nading thupiakna kisam hi. Tua thukhunte uh a zuih uh leh kilemna hi zong, thupha hi zong ngah ding uh a, a zuih kei uh leh pen hamsiatna ngah dingin a haksat hun ah zong kihuh lo ding ci ahi hi. A gukna le a tawpna ah document clause a kici hih a tunga a gen thute uh sim kikkikna ahi hi. Pasian in zong hih thute na tu na tate tungah a khang a khangin na kihilh sawn ding uh hi ci in ah thu na pia hi. Ciangin ah lampi nihna ah bang hiam cih leh Thuciam Lui a kiciamna ahih kei leh thukimna pen ei a hi lo hi na ci uh hi. Thu um mite in ah thuciamna thak, kiciamna thak nuai-ah a nungtate i hi a, tua ahih manin ah Thuciam Lui sunga om thukhamte pen Thuciam Thak sungah kiciantakin hong genkikna a om masiah pen tu hun a ei thu um mite a dingin ah zuihpah ding kawkna le thupiaknate hi lo hi na ci uh hi. Lampi thumna ah Thuciam Lui sunga om thukham pawlkhat pen Thuciam Thak sungah kigelh kik nawn lo hi. Thuciam Lui sunga om thukhamte pen nam nih in kikhen thei in ah, khatna ah civil laws a kici Israel gam mite tawh, Israel gam mite zuih dinga a kipia thukhun hi in ah, tua pen Israel gam i thukhunte ahih manin ah tua hun a Israel mite tawh bek a kinahvawhte hi hi na ci uh hi. Nihna ah ritual ahih kei leh ceremonial law cih hi in ah biakpiakna a zuih ding thukhun cih hi a, biakinn biakpiak zia le mawhsut nading tawh kisai thukhamte hi hi. Hih pen i Topa Jesu in a singlamteh tungah khatvei hong sihna tawh tua biakpiakna thukham khempeuh a tawntung a dingin ah hong kicinsaksa, hong zawhsaksa ahi hi. Tua ahih manin ah a masa i gen Jesu in ah Lai Siangtho sunga om thukham khempeuh kisia lo ding hi a cihna pen in ah, Luka lian 16, neu 16 pan 17 na tungtawn in ah Jesu gen nop zawk in ah thukham pen kikhel thei nawn lo hi. Ahi zongin ah Tuiphumpa Johan hun hong tun a kipan in ah thukham thak hong kipan khin a, Jesu in ah tua thukham lui pen a siasak ding hi lo zaw in ah a kicingsak dingin hong pai ka hi zaw hi a ci nuam ahi hi. Lampi lina ah gamtat zia ding tawh kisai Thuciam Thak sungah hong gen kik thute hi in ah, Thuciam Thak sungah Jesu in ah Thuciam Lui sungah om thukhamte bulpi nih ahi Thuhilhkikna lian 6 neu 5 a om, na Pasian it in a cih leh Siampi Laibu lian 19 neu 18 a om, na vengte it in cihte nuai-ah gamtat zia ding tawh kisai thukham pawlkhat hong gen kik hi. Lampi ngana ah Thuciam Lui sunga om thukhamte pen Pasian kammal mah ahi hangin ah ei a dingin tangtakin kawk a, i zuih pah ding thupiakna thukhamte hi lo hi na ci uh hi. Lai Siangtho sungah thukhamte le thuhilhna khempeuhte pen mi khempeuh a dingin ah i zuih pah ding thupiaknate hi khin lo hi. Gentehna in ah Mate lian 11 neu 4 na sungah Jesu in ah va ciah kik unla tua na zakte uh le na muh uh thute va gen un ci-in ah thupiakna na nei hi. Ahi zongin ah tua thupiakna pen Johan nungzuite a ding bek ahi hi. Tua mah bangin ah Thuciam Lui sunga om thukhamte zong pen Israel minamte zuih dingin tangtakin thupiaknate ahi hi. Lampi gukna ah Thuciam Thak ah kiciantakin hong kikipsak kik ahi Jesu hong piak thukhamte pen tuhun ah ei zuih dingte ahi hi na ci uh hi. Gentehna in ah Jesu in ah Mate lian 5 neu 17 pan 20 kikal ah Mosi thukham sawmte ahi zong itna neih nading thukhamte pen Thuciam Thak sungah hong gen kik, hong kigelh kik ahih manin ah ei tuhun ah thu um mite in ah zong tua thute ei zuih ding ahi hi na ci uh hi. Tua ahih manin ah hih a lian 9 na sungah pen a thupi tampi hong gelh in ah, nidang a video bawl dante hi lo deuh in ah themkhat a sau zaw in ah genna nei ni in ah, hih lai-ah thulu dang khat ah bang gelh hiam cih leh laigelhte in ah Lai Siangtho sunga om thukham nam nih cih hi in ah, Thuciam Lui sunga om thukham nam 613te pen a kigelh zia tungtawn in ah nam nih in kikhen thei hi. Khatna pen apodictic law a kici, tangtaka zuih ding mate, paulap om vet lo a zuih ngiatngiat ding thupiaknate, thukhunte hi in ah, a deihna pen bang dan hiam cih leh sem in, ahih kei leh sem ken cih dan hi in ah, paulap dang om vet lo a mikim zuih pelmawh ding thute ahi hi. Hih lai-ah pen gentehna in ah thukham sawmte ahi hi na ci uh hi. Ciang a zuih dan zia ding pen bang dan hiam cih leh tuate pen mi khempeuh a dingin ah kibawl hi a, hih sunga a kizang thu le kammalte in ah pen limlakte bek ahi hi na ci uh hi. Gentehna in ah Siampi Laibu a lian 19 neu 9 pan 14 na sungah na leitang panun an na lak ciangun ah a nawl dongin an na la kei ding uh a, an na lak khit uh ciangin a sang zong na khawm kei ding uh hi. Tuate pen mizawng le pemtate a dingin ah na koihsak ding uh hi na ci hi. Hih lai-ah dotna om thei thu in ah, tua hileh singgah tuamtuam le khaici dang tuamtuam a cing mite in ah mizawngte le pemtate a dingin ah tua bangin khen kul lo hiam cih bangin ah dotna na om thei hi. Ahi zongin ah hih thukham i a deihna in ah tua bang na hi pah tuan lo in ah, tua Siampi Laibu sunga om thukham pen in ah an kung neite a ding bek hi lo a, mi khempeuh in ah mizawngte le pemtate a ding hehpihna a neih nading a lahnopna tua an kung lim tawh hong genteh bek ahi hi. Hih bang thukhamte tungtawn in ah Pasian ciangtanna, Pasian deihna in ah bangzah in sangin ei mihingte hanciamna tawh Pasian deihna tan i zuih zawh ding pen haksa mahmah ahihna le ahi zo lo phial mah i hih lam hong kilangsak mahmah hi. Nihna ah pen casuistic law a kici hi in ah hun tawh kizui a, ahih kei leh thu tawh kizui a zuih ding thukhamte. A deihna pen tua ci ahih leh tua ci ding cih dan a, tua mawhna bawl leh tua thaman ngah ding cih bang dan in ah, a thupiang le khuahun tawh kizui in ah a thukham deihna zong kikhel thei hi. Gentehna in ah Siampi Laibu a lian 15 a neu 12 pan 17 sungah sila tawh kisai thukham kimu thei hi. Hebru mi khat sal a suah zawh kum 6 khit a kum sagihna pen suahtakna kipia dingin ah, tua tak ciangin ah zong khutguakin kiciahsak lo ding hi cih thukham na om hi. Hih thukham tungtawn in ah bang kisin thei ding hiam cih leh, Tuhun ah sal le sila kiom taktak nawn sam lo ahih hangin ah midangte tungah hehpihna lungsim i neih ding a thupitna kimu thei hi. Thuciam Lui sungah om Pasian thukham in ah sal le silate tungah zong gamtat siat ding hi lo in ah amaute kep nading thukhamte zong Pasian in ah na koihsak hi. Mihingte in ah mihau le mizawng, to le sila cih bangin ah i khen hangin ah Pasian in ah mizawngte le silate tungah zong itna kikimin na nei hi. Pasian in ah Israel mite pen a salsuahna uh Egypt panin a hotkhiat lam phawksak den hi. Tua ahih manin ah Thuciam Thak sungah Jesu tungtawnin ah mi khempeuh hong hotkhiat ding lam a limin hong lahkholhna hi zong na ci uh hi. Ciangin ah thulu dang khat ah bang hong gen lai hiam cih leh, thupi mahmah khat in ah bang hiam cih leh, Thuciam Lui sungah om thukhamte le a dang tanglai thukhamte etkak khopna ci in ah, Mosi thukham a om ma in ah tanglai gam tuamtuam a om thu um lo mite in ah thukhun tuamtuam na nei khin uh hi. Gentehna in ah Enusna thukhun, tua bang pen BC 1800 in ah hong piangkhia in ah, ciangin ah Hammurabi upadi ngeina cih pen bang zong pen BC 1726 a na om khin hi. Tuate in ah bang dan hiam cih leh, tanglai thu um lo mite thukhunte ngetna in ah, nidang lai in ah kideidanna pen nasia mahmah in ah, kumpino khat in ah a dang kumpino khat i tanu khat a thahsak khak le pen ama tanu zong kithatsak kik ding cih ahi hi. Ahi zongin ah kumpino khat in ah mizawng ahih kei leh sila khat i tanu ahi zong sila khat a that khak le pen liau sum pia ziau le a mawhna kimaisak thei ziau hi. Tua hi in ah tanglai in ah numei le sila limlim pen van le na khat in ah kingaihsun ziau lel hi. Tua hun laitak mah in ah Pasian in ah ama i thukham Mosi tungtawn hong pia in ah Thuciam Lui a thukham hong khankhiat zia pen bang dan hiam cih leh, Pasian piak thukham in ah mimal deidanna nei lo in ah nuntakna nei mihing khempeuh pen a kikimin ciamteh khin hi. Tua sungah pen mi na that kei ding hi. Tua khit teh Thuhilhkikna lian 24 a neu 16 na sungah pen hih a tungah thu um lo mite thukham pen na kawk in ah, tate tangin pate kithat lo ding a, pate tangin zong tate kithat lo ding hi cih bang ahi zongin ah, hihte in ah tua hun laitak a om thukhunte tawh kilehngat lian in ah a lamdang mahmah Pasian thumanna le thudikin thukhennate ahi hi. Amau hun a ding zong pen a thukham a theihsa uh om khin hi in ah, tua a theihsa uh le hih Pasian piak thukham pen a gawm tuah ding uh, a zuih ding uh pen haksa mahmah ding hi. Tua ahih manin ah tu hun a thu um mite a dingin ah Thuciam Lui sunga om thukhamte i sim tak ciangin ah i phawk ding a kisamte in ah bang hiam cih leh, khatna, thukham in ah eite hong honkhia zo lo hi cih pen i tel ding kisam hi. Galatia lian 3 a neu 14 na sungah, tua hi a i upna hangin Pasian tawh kipawl theihna i ngah nadingin Khrist a hong pai hun ciang dong thukham in eite hong uk ahi hi na ci hi. Thukham in ah eite mawhnei i hihna le Pasian deihna tan, Pasian ciangtan ciang i tun zawh loh lam hong lak in ah, Jesu hong zawhsaksa tungah i kingak theih nading, i upzawh nadingin ah hong puak lampi khat i zaw hi na ci uh hi. Nihna, thukham in ah Pasian siangthona le itnate hong lak hi na ci uh hi. Thukham tungtawn in ah Pasian thumanna, Pasian dikna le mizawng mihau deidan lo a mi khempeuh tungah itna hong neihna hi zong, Pasian mahmah in ah siangtho mahmah ahihna le itna thupi a sak lam pen hong telsak semsem hi. A thumna, thukham bulpi nihte i letkip ding kisam hi. Hih thukham bulpi nihte in ah bang hiam cih leh, i Pasian it ding, i veng le paamte zong it ding ci ahi hi. Thuciam Thak sungah thu um mite in ah Pasian pen i lungsim khempeuh le i thahatna khempeuh tawh it a, i veng i paamte tungah tua itna i lahkhiat ding ahi cih Jesu hong piak thukham thak sungah pen lungdam takin i nuntak theih ding kisam hi na ci uh hi.